بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 329-гӀа суннат хир ду вай, سنة قول حسبي الله. حسبي الله ونعم الوكيل бохуш долу дош дуй, и алар суннат хьахор ду кхо. Бусалба стага хийла шен дахарехь гӀуно хала белхашкахула чекхвалар нисло цуьнан, халонаш тӀеӀиттало цуьнан боху. Ткъа оцарна чуьра аравала некъ ца карош, шен дерриге гӀора ша меттах даьккхича, шен бега ницкъ ша дуьхьал айча, оцу халонан чуьра ара ца валалуш, хийла а халонаш тӀе нисло боху адаман. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна и санна йолу меттигаш тӀе нисъеллачу хенахь гучудаккха аьлла Ӏамийна боху. توكلنا على الله. И болх вай АллахӀ Далла тӀе биллар дуй, иза кхайкхадарий, гучудаккхара Ӏамийна вайна боху. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, и волун дела, адамехь йолуш йолу хало дӀайа, я мостагӀа вухатогӀа, ткъа бусалба нахах зуламе болуш болу нах бухатогӀа. وكان هذا الإعلان боху, هو سنته صلى الله عليه وسلم وسنة الأنبياء من قبله. Ткъа и гучудаккхар, ахьа АллахӀ Дела хьайна кхачаме ву-кх, ниӀмате шена болх тӀебуьллуш верг ву-кх и бохуш долу и дош дуй, حسبي الله боху, حسبي суна тоьаш ву-кх, суна кхачаме ву-кх и АллахӀ боху ду иза. حسبي الله аьлча дуй. ونعم الوكيل аьлча, ма ниӀмате, ма дика, ма хаза, ма гуттар тоьлларг болх шега дӀакховдош верг ву-кх иза, и АллахӀ боху маьӀна ду цуьнан. Вакил верг, болх шена тӀе буьллуш верг, болх шега дӀакховдош верг, ма уггар гӀоле верг и АллахӀ Дела ву-кх боху маьӀна ду-кх цуьнан. И дешнаш алар, и гучудаккхара, иза пайхамар суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цул хьалха хилла болу пайхамарш буй, оцеран суннатех дара хьуна и боху. Ткъа Ибн Ӏаббаса далийна, حسبنا الله ونعم الوكيل, кхачаме ву-кх тхуна АллахӀ, ма ниӀмате шена болх тӀебуьллург ву-кх и, бохуш долу и дешнаша, قالها إبراهيم аьлла боху Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀим-пайхамар элира хьуна и боху. И дешнаш элира хьуна цо, حين ألقي في النار. Ша оцу керста наха шира доларг цӀийне кхоьссина, оцу цӀера юккъе ша кхоьссинчу хенахь, и элира хьуна цо. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم. Ткъа пайхамара элира хьуна и боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, حين قالوا, наха аьллачу хенахь, إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Наха шун дуьхьал хӀинца гӀирс кечбина шуна, оцу керста наха дуьхьал шун дуьхьал кечбеш бӀо бу шуна, шу хьаькхна дӀадаха шу дай. فاخشوهم, царах кхералаш, аьлла, оцу наха шайга аьллачу хенахь, Дала, فزادهم إيمانا, ийманехь сов бохуш дегнаш чӀагӀдира боху оцу бусалба нехан, пайхамарций болу оцу асхьабий, пайхамарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, وقالوا, цара элира хьуна, حسبنا الله. ХӀумма боха а ца бохуша, حسبنا الله, АллахӀ ву-кх тхуна кхачаме. ونعم الوكيل, ма ниӀмате шена болх тӀебуьллург, шега болх дӀакховдориг ву-кх и, аьлла, и дешнаш элира цара боху. Ткъа Журайжун ал-Ӏабид бохуша, Ӏан Аби ХӀурайрата дийцина хьадисехь, Бухари чохь далийна долуш, дехо хьадис ду иза. Оцу Журайж бохуша цхьа Ӏибадат деш стаг хилла-кх хьалха дӀабаханчу наха, иза Бану Исраилеха, Далла гӀуллакх дарций цкъа дуьххьара цхьа совдегарло лелош стаг хилла ву иза. ТӀаккха цкъа гӀуллакх хуьлуш, ца хуьлуш, юха и болх делахь, хӀара совдегарло Ӏадда а дитина, хӀокхул гӀоле долу совдегарло лелор ду ас сайна аьлла, шена дуьхьал цхьа тоьли кечйина, тӀаккха цхьа бӀов тайри йолуша, совмаӀа олу цара цуьнах, шена Далла гӀуллакх дан цхьа цӀа тайпа хӀума кечйина, оцу чохь къайлаваьллера бохуш долу и цуьнан дуьйцур, дуьйцуш хьадис ду иза дех, хӀинца вай дуьйцуш а хан хир яц. И дуьйцучу хенахь цигахь, оцу хьадис чохь дуьйцург хӀун ду аьлча, цхьа кхоъ вистхилира аьлла ду. Кхо бераш ду цигахь дистхилларш, кегий йиъ болуш. ТӀаккха аган чохь долу бер, олу-кх вай цунах, жима долу бер, аган чохь долуш долу берех дистхилларш и кхоъ ду аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бийсанчарна юкъахь оцу Журайжи хьадис бохуш ду и дуьйцуш, дойуш. Оцу дийцарехь, и цхьа зуда юй, иза хьийзош тӀенисъелла хилла, шен берций йолуш йолу и цхьа нана, и зуда харцонций хьийзош хилла иза. Хьо харц некъ лелийна ю, хьо къолу дина ахь бохуш, етташ хилла цуьнан. Эцу меттехь дистхилла бер ду, Журайж, и Журайж бохуш волу, и вуьйцуш волу вай, оцуьнан тӀе цхьа харцо кхоьллинчу хенахь, цигахь и бер дистхилла аьлла хьехош оцу хьадисехь, оцу зуламанций, харцонций шена тӀе цӀе кхуллуш, и хьийзош хилла йолу и зуда ярий, оцо элира аьлла ду тӀаккха. «حسبي الله ونعم الوكيل» олуш хилла-кх цо шена тӀехь и таӀзар дечу хенахь, и шена тӀе и харцо кхуллучу хенахь, оцу йоӀа «حسبي الله ونعم الوكيل» элира аьлла ду. «فهي تقال هكذا عند الشدائد» боху. Ткъа и дешнаш халонаш тӀееанчу хенахь ала деза уьш боху. Шена тӀе цхьа хало тӀееанчу хенахь, «حسبي الله ونعم الوكيل» бохуш, и дешнаш ала деза хьуна. «مع الأخذ في الاعتبار» боху. Тидам бан безаш дерг хӀун ду хьуна аьлча цунах, «أن المسلم ينبغي أن يأخذ بكل أسباب النجاة». Ткъа бусалба стага и шена тӀенисделла долуш долу хьал дуй, и тӀенисделча, цхьа хӀума да ца деш, деккъа дешнаш олуш Ӏад Ӏа ца веза боху. Шен ницкъ ма-кхоччу долу бахьанаш лело дезаш ду цо боху. Эцу шена тӀебеана болу бала балахь, ле проблема ялахь, хӀуъа далахь, оцу чуьра аравала агӀо, шен ницкъ кхоччуш, шен хьекъалций дуьхьал ницкъ кхоччуш барамехь, бахьанаш лело деза цо боху. «ولا يجوز له» боху, «أن يركن إلى قولها دون عمل». Деккъа дешнаш аьлла, Ӏад Ӏа везаш вац и боху, мегар дац цунна и боху. И мичара долу хьуна аьлча, Ӏавф ибн Малика дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «قضى بين رجلين» боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана шина стагана юккъахь кхел йина хилла цо. Харц верг, бакъ верг юккъахь къастош дуй, суд дина хилла-кх цо цаьршинна. ТӀаккха цхьа декхар къуьйсуш меттиг нисъелла. «فقال المقضي عليه» боху, «لما أدبر». Ткъа и кхел шена дуьхьал нисъелларг вуй, эшнарг эр ду-кх вай оцу дойнехь, эшнарг вуй. Оцо дуьхьал и дов дӀаса а къаьстина дӀабоьлхучу хенахь элира боху: «حسبي الله ونعم الوكيل», аьлла. ТӀаккха гуш долу суртций бакъ хилла иза хилам. Делахь цуьнан тоьшаллаш кхидерг ца хилар бахьана долуш. Цо шен кечам бина ца хилар бахьана долуш. Цо, оьрсийн маттахь аьлча, шен хьолан цхьа страховка йина, бахьанаш цо лелийна ца хилар бахьана долуш. И декхар вукхунга дӀалучу хенахь, и дӀаделла аьлла долу шен тоьшалла цо кечдар ца дар бахьана долуш дуй? ТӀаккха вукхо хьуна дуьхьал дов кховдийначу хенахь кӀелвисна и тӀаккха. ТӀаккха и кхел кхунна дуьхьал нисъелла. ТӀаккха ша и кхочуш динчехьа, ша бехке воцучехьа, и кхел шена дуьхьал нисъелчи, тоьшалла ца хилча, кӀелхьарвалур ма ваций иза. ТӀаккха аьлла хилла-кх цо иза: «حسبي الله ونعم الوكيل», аьлла. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира боху цуьнга: «إن الله يلوم على العجز». АллахӀ Дала бехк буьллуш хӀума ду хьуна кӀелвисар. КӀелвисар бохуш лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, ай, дан деза бахьана ца деш, кхидерг ца деш, хӀумма а ца деш, хьайга далур долушшехьа да ца деш, хьо Ӏад Ӏар дуй? Цхьа а хӀумма а ца деш, гӀорасиза хилла хьо висара, бахьана хьайга далур долушшехьа, иза Далла дезаш хӀума дац боху. «ولكن عليك بالكيس», боху. Делахь дуьхьал хьуна тӀехь ду хьуна кайс лацар, кайс бохуш дерг, лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хьайн белхан хьо сема хилар. Хьо хьайн ницкъ кхочуш долу бахьана дуй, и деш хьо хилар. Ткъа, масалан, и декхар эхь хӀинца церан хьолехьа, цига дало масал хӀун ду хьуна аьлчи, и декхар эхь дӀалучу хенахь теш хӀоттор. Хьажал, хӀара аса хьуна дӀакхачийна хьуна. Я таханлерчу дийнахь, масалан, куьг таӀийна, нотариусехь заверить дойла цо и масала. ТӀаккха катибу Ӏадл олу-кх оцу нотариусех Ӏарбийн маттахь, нийсонан яздархо ву и лоруш. Теш хӀуттуш ву иза, и ахь цхьа хӀара-хӀара а доьгӀна дина аьлла, тӀе куьг таӀош, и санна муьлхха цхьаъ шиъ валахь, теш валахь, и дӀаделла аьлла, масалан, и цо хӀотто дезаш долла, и бахьана хӀоттийна ца хилла цо, далахь доьгӀна, «عليك بالكيس», аьлла-кх цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа и кайс боху хӀума лело деза хьуна, ай сема хила веза хьо хьайн балхана. ТӀаккха бахьана лелош хила веза хьо. ТӀаккха оьшуш йолла, и вай оьрсийн маттахь ма-аллара, цхьа страховка хьайна еш хила везаш ву хьо хьайн балхана боху ду иза. «فإذا غلبك أمر», ткъа ахь массо а бахьана леличий нагахь, и гӀуллакх хьуна тӀехь тола а тоьлла, хьо дан хӀумма а доцуш кӀелвисана хьуна тӀехь болх тоьлчий, «فقل», тӀаккха алалахь: «حسبي الله ونعم الوكيل», аьлла. Кхачаме ву-кх суна и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, «ونعم الوكيل», ма ниӀмате шега болх кховдориг, шена болх тӀебуьллург ву-кх и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доцург дуьненан белхашна, и алар вайна Ӏамадар доцург, эхартан долу гӀуллакхашна и ала деза аьлла Ӏамийна меттиг ю вайн боху. فعن أبي سعيد رضي الله عنه, цо дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «كيف أنعم؟» Ша ниӀмат муха хьоьгур ду ша? Ай, марзонаш хьоьгуш, самукъадуьйлуш, хазахетарш хуьлуш боху маьӀна ду-кх цуьнан. Иштта и ниӀмат хьоьгуш ша муха хир ву? «وصاحب القرن قد التقم القرن», аьлла цо. И зурма хьаэцна верг, и зурма шен бете а лаьцна кечвелла Ӏаш ма ву, аьлла цо. И иштта хьолехь а волуш, ша доьгӀна сакъоьруш я ниӀмате волуш, я самукъадуьйлуш ша муха лелар боху ду цуьнан. Лууш дерг Исрафил малик дуй? И ду. Ай, и къематде тӀехӀоьттина даьлла герга ду. Пайхамар ваийтар а хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде герга хилар белгалонех. Ткъа пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам, ша ниӀмат муха хьоьгур ду, и къарн бохуш ерг, и рог олу цунах оьрсаша, маӀа ю иза, я зурма ю иза шена чу, оцу Исрафил малико Дала шега омра ма динна чу мохь тухур болуш, и мохь тоьхча, и къематде гӀаттар белгало и хир йолуш, и малик, и Исрафил малик кечделла дӀахӀоьттина а долуш, хӀинца шега омра дича оцу чу мохь тухур болуш, и оцу хьолехь долуш ша ниӀмат муха хьоьгур ду. «واستمع الإذن», ладоьгӀна Ӏаш ду иза, «متى يؤمر», шега омра маца дийр ду ладоьгӀуш, «بالنفخ», оцу чу хӀуп ала аьлла, мохь тоха аьлла, «فينفخ», тӀаккха цо оцу чу мохь тухур болуш аьлла. «فكأن ذلك», боху, и хӀума тӀаккха оцу пайхамар асхьабашна цхьаъ дазделлаш санна нисделлера хьуна боху. «فقال لهم», тӀаккха цо элира цаьрга боху, асхьабашка: «قولوا», аша ала: «حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا». Кхачаме ву-кх тхуна АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, ма ниӀмате шега болх кховдориг ву-кх иза, болх а оцу АллахӀ Далла тӀе билли-кх оха, алий, и дешнаш ала аьлла Ӏамийра боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела халонаш тӀеяхкинчу хенахь, я доьгӀна цхьа зуламе нахах вай кхераделлачу хенахь, я къематден сахьтана, я эхартан белхашна ойла еш, вай дохкучу хенахь, и санна долу дешнаш алара вай Ӏадатех хилийла боху, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.